Oke, kami lagi di pantai Laut Tawar bersama kawan-kawan di sini ya. Ya, ini laut pantai. Di sini kami tahukan ada bersama kawan yang banyak nih. Dan kita lihat itu. Dan kita banyak. Pantainya sangat indah kak. Indah pantainya. Ini ada kawan saya. Ya. Sangat indah pantainya di pantai Laut Tawar. Indah Laut Tawar ya. Ya. Ada sore hari saya cantik ya. Ya di pantainya cuacanya. Gitu. Cantik kan. Di jalan yang masuk tadi kan kita masuk. Ini kami lagi bersama kawan-kawan di sini ya. Di sini kami lagi bersama kawan-kawan lagi ke pantai. Ini banyak orang ini kan, tempatnya bagus sekali tempat sini ya kawan saya. Oke. Di sini banyak tempat yang sangat bagus. Ini tempat lapaknya untuk nengok laut dan laut tawar kan. Bagus sekali. Sini kita akan belajahi semua yang ada di pantai. Ya bagus sekali pantainya. Ini juga pantainya. Ya, kita lihat ada musola, tempat sembahyang ya. Ini banyak luas ini pantainya. Sini banyak sekali. Ini guys, ada kawan kita di sana. Ya. Enak guys, ini orang mau pindah kan, mau pindah. Kita lihat banyak orang sini, mana kan? Ya, pantainya sangat indah. Ini Danau Laut Tawar, Takengon. Sangat indah ya, Danau Laut Tawar. Sini kita indah. Kira-kiranya indah. Di jalan orang mau pulang. Bang, kamar mandi sih bang. Sangat indah lokasinya. Motor. Tempat kita ke sana ya. Tengok, lihat apanya. Pantainya sangat luas. Tempat sembahyang juga di sini. Kan? Luas pantainya. Di sini bagi kami beritahukan kepada semua orang-orang yang ingin main ke pantai Laut Tawar, sangat indah ya. Lokasinya di Takengon. Takengon yaitu sangat indah sekali. Kita lihat ada ikan, ada mata air itu kan, sangat indah sekali. Mata air, ada jembatan kecil. Ini kan ya. Ya, ada sini kita lihat lokasinya sangat cantik sekali. Ini kan cantik. Pada sore hari kita lihat airnya sangat jernih sekali. Sangat jernihnya sekali.
jernih sekali pantai ini. Ya, kita lihat di sini ada tempat duduk ya orangnya untuk makan apa banyak. Ini kali pantainya. Ini pantainya Danau Laut Tawar, tempatnya di Takengon. Sangat indah ini. Ya. Kita kembali lagi ke sana. Teman-teman kita ke sana. Ya, ini jembatannya sangat cantik. Airnya jernih sekali. Kita lihat airnya. Ya. Jernih sekali. Kami lagi di Batu Tua Mekar ya. Ini sangat cantik sekali pemandangannya. Kita lihat ada tempat-tempat orang-orang yang berhenti di sini untuk makan. Tempatnya di Laut Tawar. Bagus tempatnya. Kan pemandangannya sangat indah, pemandangan Laut Tawar. Kami di sore hari ya, sangat indah pemandangannya. Ya di sini kami kan. Kawan-kawan, ada ikan juga di sore hari, ikan kecil. Udah nampak ikannya. Sedikit lagi. Ya, bersama kawan kita nih mobilnya kan, mobilnya mau pulang, berangkat menuju daerah Argading. Ya, ya ini kawan kita, ayo. Boy, so tekong mana nyanyi ya? Yo, ini kawan kita mau pulang. Ini bersama kawan kita, banyak nih kawan kita. Turun kiri. Ada Pengken. Yo, pulang kita. Tempat kampung halaman. Ya. Oh, sepermedan dengan koho. Iya. Pelan-pelan. Oh, sangat indah ya. Pemandangan yang menarik di daerah Teluk kanan Teluk Mekar. Udah kayak kapli. Masa Pemandangannya ada cantik gitar kali. ibu ri. Kawan kita. Teluk Mekar, Mempar. Teluk Mekar, indah guys. Pemandangannya Pemandangannya sangat mempesona. cantik.